mio nonno mi ha tradito con mia nonna quindi mi sento un po' Shakira e quindi anche io ho fatto una canzone contro il tradimento di mio nonno con mia nonna ok ve la canto prima di cosa il beat come beat userò il rumore del phon featuring il mio phon canzone nonno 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 zum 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 perché mi hai lasciato? hai scambiato un chianti per un tavernello zum zum io sono il lupo uuuu auuuu nonno nonno ma sei tutto grullo ma che sei grullo nonno non fare il malanza nonno nonno io avevo anche suggerito una cosa a tre io te e nonna ma voi niente volevate stare tra di voi e basta ma sei tutto grullo nonno zum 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 auuu io sono un lupo sono un lupo viva l'ifuingo nonno se non torni con me io denuncerò quel business che tu stai facendo in garage quelle cose che tu cucini in garage che non dovresti quel più genere no è meglio non continuare quella canzone perché poi escono fuori cosette un po' vabbè comunque fatemi sapere cosa pensate di questo pezzo